Herru, frekar sterkur sigur í okkur dæminni því hérna byrja þetta svolítið, verður að segja svolítið linnar bara en svo vinnið ykkur í 90 árum leikur þetta komist 15 yfir og lítið leikur þetta aldrei tilbaka Já, ég, það alveg hárið þetta liðið var frekar mjúkt hérna og lint í upphafi og haukarnir komu bara inn bara þýlit aggressíf og flottir þannig að við þurftum að matcha þetta og sem betur fyrr náðu að gera það. Það ekkit auðvelt sem þjálfari að snúa svona við þegar lið mætir svona frekar væri kerti leits stundum texta og stundum ekki en sem betur fyrr náðu við að snúa þessu við og fara að spila aggressíft líka því að þá var þetta allt annar varnarleikur hjá okkur það sem þetta var. Já, þetta þrír svona sterkur sóknarmenn, draga vagnir sóknarlið í dag, svona eins og það hafa stundum gert. Skora þarna svona 15-20 stig á mann og eru bara þeir fjandi öflugar. En þú ert að fá rosalega flott framlag af hérna, bæði bekknum og ungu stelpunum. Lítur samt að vera lúksus að vera með stelpur eins og margindarköru og unni törru sem er einnistu boltar og bara láta finna fyrir sér hana. Já, þetta er breiður og góður hópur. Og þannig viljum við hafa þetta, við viljum hafa samkeppni byrjunarliðssæti, við viljum hafa samkeppni sæti í tólmannaliðinu, við viljum hafa samkeppni sæti bara í æfingahóp. Við bara viljum hafa þetta alvöru, það sem að ekkert eitthvað auðvelt eða gefins, þannig að við erum mjög ánægð með þetta hérna í KR núna og það maður svona að fara aðeins sparlega með unnið svona þegar þetta langt og strangt tímabil. Ég meintist í fyrra og datt út tíma. Kara öll að koma til, þetta öll að mokra ára hlé. Þannig að hún bara betri og betri í hverju vikunni. Og svo bara þarna hún kannast er bara Ástrós, Margrét, fleiri, þú veist. Þannig að þetta alltaf höfuverkur á þjálfarunum. Þó ég hafi ekki fengið hérna, neitt höfuhögg, þá ég með eilíðan hérna, höfuverk. Já, kannski bara góðan auðvæg, samt. Já, að velja hitt og þetta og taka ákvörðin hver og spila kofuna, þannig að það bara gaman. Gekkja, takk fyrir.